Канмалли кунсенче Турра ӗненекенсемшӗн чӑн-чӑн уяв пулчӗ. Шупашкара Мускав тата Пӗтӗм Руҫ патриархӗ Кирилл ҫитрӗ. Шӑматкун Пукравпа Татиана чиркӗвӗнче пулчӗ вӑл. Ҫак паллӑ кун сӑваплӑ Татиана чиркӗвне ҫумра пӑхмасӑр ҫӗр-ҫӗр ӗненекен, пӗчӗккисенчен пуҫласа аслӑ ӑрусем таран, чылай малтан пуҫтарӑнчӗ. Чиркӳре тӑрӑшакансем тӗп хапхаран пуҫласа чиркӗве кӗмелли алӑк патне ҫитиччен чечексенчен кавир витнӗ. Йыш пысӑк пулнӑран Турра ӗненекенсем шалта мӗн пулса иртнине чиркӳ ҫывӑхӗнче вырнаҫтарнӑ видеоэкрансем ҫинчен сӑнарӗҫ. Шупашкар тата Чӑваш митрополичӗ Варнава Кирилл патриарха Турӑ Амӑшӗн Владимирская ятлӑ сӑнне парса хисеп турӗ. Вырӑс чиркӗвӗн пуҫлӑхӗ Кирилл вара Турӑ Амӑш сӑнне парнелерӗ. Ҫакӑнта пуҫтарӑннӑ ӗненекенсене асра юлмалӑх патриарх пехилӗпе Владимир турӑшӗсене валеҫсе пачӗҫ. Пусть так и.